Pamirsa, Badung kauningin kakirangan tenaga penyuluh pertanian lapangan PPL. Rauh mangkin wilangan tenaga PPL wantah 17 diri antuk PPL status PNS miwah 19 diri PPL status P3K. Kepala Dinas Pertanian dan Pangan Badung I Wayan Wijana maosang, katahnyané asiki désa madué adiri tenaga PPL. Nanging sangkaning mawatesnyané wilangan tenaga teknis, rauh mangkin adiri tenaga PPL kalimbakang majeng kalih désa, utawi adiri penyuluh madué wilayah binaan kalih désa. Sadurungnyané ring suang-suang désa wénten 10 diri penyuluh. Mantan Kabag Organisasi dan Tata Laksana Setda Badung puniki ngwedarang, kirangnyané kawéntenan tenaga PPL nénten lempas saking akéhnyané PPL sané sampun purna tugas. Selehin ring warsa 2022 sané lintang, wénten 12 tenaga teknis PPL sané pénsiun. Nyelehin kahanan inucap, Wayan Wijana ngaptiang pemerintah pusat mangda mungkah formasi majeng PPL santukan nampénin pakibeh saking séktor pertanian janten pacang sayan méweh. Ngenénin perekrutan PPL ring Kabupatén Badung pinih ungkur kamargiang ring warsa 2021. Wayan Wijana maosang sampun ngusulang formasi PPL mangda kabungkah malih. Kauningin taler indik kakirangan PPL kadadosang pikobet nasional sané kapanggih ring tambih samian daerah. Tenaga PPL madué amongan sané strategis antuk nyarengin petani inggihan ring sajeroning nglimbakang budidaya wiadin pola tanam saha nampénin gering wiadin pinyungkan. Parwata, Bali Post, nguningayang.